Bunda, hati-hati ya. Kalau anaknya masih sering flu batuk, aku ingatkan ya. Nanti jangan dibiarin, nanti makin bahaya. Makanya kamu minum yang namanya Fix Me ya, kasih ke dia. Ini boleh kamu campurin ke air hangat atau ke air lemon juga boleh ya. Bahaya anak-anak kalau terlalu sering flu batuk, itu bahaya. Makanya Bunda langsung dapetin sekarang Fix Me. Ini rekomendasi langsung dari Dr. Zaidul Akbar ya. Langsung dapetin di sini. Di logo keranjang sudah aku sematkan khusus buat kalian di pojok kiri bawah ya. Tinggal kalian klik aja dan amankan stoknya. Jangan sampai kalau kamu nggak ambil sekarang, anakmu nanti makin parah loh. Hati-hati ya.